Sekian Samoa. Okay family, so that was a shot of the Whaleo'o that we stayed in. They had a light in there, a ngamu, a mosquito net, and obviously the little mattress here for you to sleep on. It was a reasonable sleep, to be honest. The only thing you just gotta kind of bear with is the heat, obviously, but I think that makes the experience all the more worth it. So they got here some Whaleo'os lined up, then some at the back there. The bathroom, toilet, and then the ultimate, the beach. And I'll get a close up on how crystal clear the water is. Look at that, man, you can see right through. You can see these toes right through. Oh, the water feels good. Oh yeah. Ta'alafalava, I am Savaii from Whalealupo. If you're looking for a place to stay in Samoa, come to Savaii to Whalealupo Beach Villas. I look after you. Seki! Alofa. I am a server of Whalealupo Beach Villas. Nice to meet you. And marry me. Ole kuka ingai. Beach Villas Whalealupo. Ya kafaunga le, siainga le mai skali alo makumafuka ni yaso ni. Wa fafa nga wa fai maka ko lua. Le mat para lava. Ya fa se fua. Oya. MANU. I'm from America, and welcome to Samoa. Loi ngoa, William. Marang mayo sekali menekan luenga. Eu mai la ia sau apa ura mo no fa mo ya vai ya va kausi e sau iri kala ke ngai le kingo va kausi ma no fa mo e sau ela kikir kam no me kingo va kausi e sau ro fa ko pa ura ya va kausi no sau ro fa mo alo ke sau iri kala ke ngai lo kingo ma no fa mo e pa kulo ia va kausi ya pa ura sau ke anu ma sa ma kan sa e euro pai se yo walu o ke moi fa ko no moi kali o malao ia lena sau lor kamala moi mo ia waku pa ko pa i le i kai ke kau lo kingo ma no fa mo ai an na ko moi ia sau le moi pa lor kamal waku pa ya ku ya paula i ri kala fe ngai lo kingo ma lo fa mo ai pa mai paula ko kiki ya ke kau lo kingo ma lo fa mo wa makang ku pur kam mai lang mo fa lua ia ai an na ko moi sau lor moi fa ko lor kam wa kau o wa kau si ile nga lua ko ilo ile nga upo ala ngai pai la uma makelo ola ku wa ko kingo wa kausi wa ko kingo kama mo ke kau ile kingo wa kausi mar fa mo o paula ile wa kupure kamo fa ni maso kamo wa pale anga wa ile kingo kamo wa kausi le me nga mo yai ia nga lu la iori kamo wa kausi wo si ko ila ro kingo paula
Wanu kang payasi le ba ayo ko ngang paula nga malanga mayay maapaw mo si iba au kamay ko ko makungi ko dula au masidia ai la via i le pepe apaw le i vai do inga pepe ore ngona pepe king apaw ya ko si sira mero yele ma ana le pia savala ore ngona king o pepe apaw ore kamo ku savala yaso lai kudo samu au mai ai ku mai polu bo mai me ka o le valo eu po ai ko Savaii au mai me ka o le valo ngo mai wa ka o le piko ai ngana kai wa ese ai nga kai a ka ulan valo kai piko ai kai mai po ka mo wa ka si ngo au wala ngo pe soila yo sa vali do me ka o le alo polu mo le alo Savaii no yai le alo polu mo le alo Savaii no yai la papa nga kai pa mai la a ka ngukam mai po ni fa malu me ka o le lua loko Savaii umana pa manu kamu ngamai lu fi la ko wangkong jadi ka ngoa mal ma ku aba sa fa yai aba ya ese fulula abel me po ku sa ko ya sori so vaya ku pa kan maningan ku pa pe ku kasi lua kolu fa lima yo ongo piku valu iba sepuluh mai si vai dia ting pa pe ku aku sa vali aku pa pe se fulu vaga le me pa pe ku ia pe ku sang ko ia sawari ia pero vinga pam kalanga ao fai va ku ka foi paule le maka angale ko ku ka foi le ku pu per kai mingi ao fai va ku ka foi pa ngu kanga kai fa le ia ma finu ai fi va fangu no pe ku ka foi mo foi ma la fongo wa e mo ya mo foi le fa soli wa e fai va ku ka foi ma mo ke me pa kanga kai fa le wa ma mau do nga sa mi le se ka ya e fai wa ku ka foi do ngo foi ma la fongo ya ko pang rongo foi ya ko ma foi po ni Savaii pasal lau ngai lo sau foi TV por ni tio nei dia nga upo fa pe sau mai sau a sei pa ier kai sam mai lo ka wilo ni ma lo le fa so ri por ni loko so ri ya ni ko mai ku ka foi Awe lilo maya vai sa ni folau lulu au fulu apa au ma fa au li lau au fa asisi na sali lo maya vale vaya sa falele taua o palauli o tama o leu amea
We came to this beautiful waterfall. Just finished swimming in that main pool. We're gonna head on over to the other pool. There's about 3 pools, 3 waterfalls. Tuxx is in the other one right now. Bebe, wave! The water was so beautiful. Riri, you missed out. You didn't want to swim? No. That's okay. But we're gonna jump into this other one. I'll show you guys on the GoPro.